Warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah salat subuh musalla ar-rawdah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sambil kita menunggu waktu siang hari atau waktu isyraq, kita isi rohani kita dengan siraman Al-Qur'an Karim dan hadis-hadis Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dan nasihat para ulama amilin dahulu. Jamaah salat subuh yang dimuliakan oleh Allah, kita mengulang kaji tentang ilmu agama, karena ilmu agama dikaji bertambah kuat kaitan dan bertambah kepercayaan kita kepada Allah, kepada Rasulullah SAW. Karena ada peribahasa lancar bicara karena biasa, lancar kaji karena diulang, lancar bicara karena terbiasa. Kita mau kembali. Allah Ta'ala menurunkan ke dunia Quran ini sudah kita ketahui, dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Qala Allah Ta'ala, syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudal linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Ujar Allah Subhanahu wa taala, di bulan mulia ini, bulan Ramadan, kami turunkan oleh Allah Al-Quran Al-Karim. Tujuan kami menurunkan Quran ke dunia ini hudal linnas, untuk memberikan petunjuk kepada seluruh umat manusia. Petunjuk di sini yaitu ilmu pengetahuan, maupun ilmu pengetahuan secara zahir maupun ilmu pengetahuan batin. Petunjuk ini bisa diberikan oleh Allah langsung kepada hambanya tanpa guru, seperti ilmu kasab dan ilmu laduni, mukjizat dan sebagainya. Kemudian ujar Allah, tujuannya lagi yang kedua, supaya manusia itu minal bayyinati wal huda wal furqan, supaya dapat membedakan ini pancang menyelamatkan, ini pancang membahayakan, ini baik, ini buruk, ini halal, ini haram, ini bahaya, ini tidak bahaya, ini dunia, ini akhirat, supaya dapat manusia itu membedakan. Kami turunkan Al-Quran. Kemudian lagi yang kedua, itu sudah jelas saja kita ketahui, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Quran. Qala Allah Ta'ala, ujar Allah Subhanahu wa taala, wa nunazzilu minal Qur'an. Tapi ini kada disambung bulan, langsung aja. Wa nunazzilu minal Qur'an, itu Allah, kami turunkan Quran ke dunia ini. Wa nunazzilu minal Qur'an, kami turunkan sebahagian Quran ke dunia ini. Ulang, kami turunkan sebahagian isi Al-Quran. Isinya, bacaannya, kandungan maknanya. Sebahagian. Ma huwa syifa, yaitu sesuatu penyembuhan segala macam penyakit. Wa rahmatun, bahagialah, beruntunglah
lil mu'minin bagi orang-orang yang beriman percaya kepada Allah. Bahasa kasarnya Quran diturunkan ke dunia sebaiknya untuk mengobati segala macam penyakit maupun penyakit zahir, penyakit batin. Penyakit yang tidak dapat diobati oleh dokter, Quran dapat menyembuhkan penyakitnya. Di mana dasar keterangan? Kita ulang ayat ini supaya kita bertambah keyakinan. Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifaa'un. Kalimat syifaa'un tulisannya apa? Syifaa'un. Kada pakai alif lam, kada ma huwa syifaa'u, kada alif lam, langsung syifaa'u. Itu mengandung makna ngarannya nakirah. Nakirah pun masih bahasa Arab. Bahasa kitanya syifa itu pengobatan untuk umum maupun penyakit zahir, penyakit batin. Nah, kita terangkan kita. Kemudian yang kedua, seandainya alif lam asyifa, pakai alif lam asyifa, itu bukan untuk umum pengobatan hanya untuk hanya atau satu macam atau dua macam aja. Nah, ini Al-Quran. Nah, hadirin oleh hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu. Yang ketiga, ujian Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, kulli syai'in qalbun. Semuanya yang diciptakan oleh Allah Ta'ala di dunia ini, apapun yang diulah diciptakan, semuanya ada mengandung hati. Batu ada hatinya, pohon kayu ada hatinya, apapun ada hati. Apalagi kita manusia, apalagi binatang, apalagi ikan dan sebagainya. Wa qalbul Quran, hati Quran adalah yaitu surat Yasin, surah Yasin. Hati Quran surah Yasin. Wa qalbu Yasin, surah Yasin adalah salamu qaulam mirabbil. Ulun tadi mencari itu buugay kitab pae, buugay kitab. Ulun ada diberi dari kiai dari Jawa. Hati surah-surah Al-Qur'an mulai Fatihah, tiap surah itu ada hatinya. Tuh mencari lalu waduh 3 jam ada buugay. Nah, alhamdulillah terdapat. Nah, cuma pada kapan disambati semuanya. Kemudian yang kedua, induk Al-Quran, induknya induk ibu Al-Quran. Umur kitab ibu Al-Quran induknya ialah suratul Fatihah. Jadi semuanya Al-Quran itu sebuah Quran 30 juz tuh. Maknanya terkandung dalam suratul Fatihah, terhimpun sahwat di dalam surah Bismillahirrahmanirrahim. Supaya kita ketahui, Nabi bersabda, Fatihatul kitab syifaa'un minasam, syifaa'un min kulli dain. Surah Fatihah itu yang mengobati segala macam penyakit. Yang kedua, ujian Nabi, Fatihatul kitab syifaa'un minasami. Surah Fatihah itu adalah mengobati segala macam racun-racun yang terkandung di dalam tubuh. Artinya apa? Apapun yang kita makan, apapun yang kita minum, lebih baik kita membaca Fatihah dahulu, membaca salawat. Jangan lihat apapun yang kita makan, apapun yang kita makan, apalagi kita minum obat, baca aja surah Fatihah, baca salawat sekali. Bismillah, minum karena dalil Quran. Nah, hadirin wa hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, banyak yang kadang diobati oleh dokter. Satu, seorang laki-laki karindangan lawan bini itu kadang diobati dokter. Karindangan malam pada waktu di rumah ada tanang turun tarus.
karena ini rusak, karena penyakit malah melarimu. Itu menurut ilmiah, ilmu dunia, ilmu orang pintar, ilmu nang logika aja, obatnya lain pada dibiniakan, hanya aman itu obatnya. Atau dibinian karindangan nilai sama. Begini, ada terjadi demikian kadang awal. Ini kisah-kisahnya. Nang ini membawa lagi ke rumah. Guru lagi ulun nabate. Guru dia jam 1 malam turun, dia malam 1 turun, kada lagi aman di rumah. Kamana kabila yang katurun kajablay ka kada sinian lagi. Jako saute punya bini kasihan ditinggalkan kamar mesti apa-apa. Tahu karindangan dulu dia. Sampai haja penyakit itu mudahan kalau kita menyembuhkan nah. Di kada kawan dokter mau ganti udah bertambah penyakit. Nah, itu suntik ilmu dokter kalau lain-lain udah kada yang kau diobati. Kada kau mulai dia lagi ini benar ini. Bila kada minum kawarong itu guru minum tak itihi tak kilat udah tuang warung tuh hanya boleh kawan boleh. Jago pada bawa sebuting 100.000 kan 50 kah harganya 100 mereka diangsul kedai akan diangsulan tapi tidak lah bayar tidak asal dikurangi kurang aja penguringan mah. Itu ngalih dibanding. Nah, kasihan yang pilih ikam ini masih baik kalau ikam jatna. Penyakit yang sulit diobati. Bisa lah ikam baca Quran, bisa baca Quran untungnya hari itu jadi kita baca Qurannya ini hilang seorangnya. Quran adalah pengobatan mau baca Quran, dibacanya Quran. Ampe anak-anak. Nah, ini obat yang bagus. Nah, kemudian yang kedua, kejadian ini fakta nyata. Almarhum Naib Bahari Tuan Guru Haji Ismail Kadri bekas Naib Bahari. Dia laos mengaji di Makkah. Bahari itu mengarut pemerintah belum canggih kayak mesin ini. Jamaah haji, jemaah kita ini tulakan bahagia. Pas nang biling di kana haid, nang biling di kana haid, maka anak taprukun haji, taprukun kada kawa. Karena hukum itu belum luas dahulu, belum luas. Amun masanya ada hukum kan bila orang kana haid, kana rukun haji boleh tawaf di Makkah. Boleh aja tawaf di Makkah, orang masuk masjid boleh aja orang tawaf, orang jemaah haji nang ngabidinian kana itu boleh. Karena masa ini manapal kamarun tuh lengkap udah soptiknya canggih-canggih udah. Bahari kain basantak aja kan kain ikat ke pinggang. Jadi dari hari itu mau gugur ke masjid masa ini kadang canggih udah. Kenapa kababnya harus sudah boleh masuk ke masjid orang tawaf umrah, orang tawaf rukun haji atau umrah. Dimikian tuh boleh tawaf waktu kana haid karena kuatau tawaf cuma sebuting imbah tawaf bakolin, imbah sa'i langsung keluar jam sembahyang dan memandang keluar sah aja. Nah itu bahari karena kada canggih belum, kada kawa belum kayak itu. Nah lalu menangis si bini-bini ini nih, menangis. Ujatun aja Ismail Kadri kan apa bu? Yang mana mulai sakit hati panjang ditinggal orang di Makkah maka tak pisah lagi. Oh diumumkan sudah bila imbah tawaf rukun ini selesai di tawaf tidak pada itu tawaf rukun tak pindah jadi tak terakhir langsung berangkat ke Madinah. Siapa nangka naik bertinggal dahulu 4 kalau keluar negeri Badudi lalu sakit hati nangis harus dulu ya teman.
maras tuan dulu deh kegenang di Quran kiau sidin parak sini betunduk ikam baca sidin idas samaun syaqqat wa adinat bi rabbiha wa huqqat wa idal ardu muddat wa alqat ma biha wa takhallat. Baca sidin dikali tiap sidin di bumbunan mau ambil tabaruk Quran tabaruk aja tabaruk Quran tiap di bumbunan langsung sampai haid begini langsung ambil kawa atau sigir kada jadi ditinggal orang. Boleh kita mengambil tabaruk Quran asal tujuan ibadat, kada boleh menggunakan Quran untuk maksiat. Kedua kali balanya itu dikutuk oleh Tuhan dan bisanya saling kenalan. Contohnya ada kejadian lain. Ini perguruan mengbahari kisah. Orang ini Yasin hafal, tapi orangnya jadi maling. Nah ini nang ngalih kan. Tapi ini begini, malam itu berabahnya si maling ini berabah belah mencunan berabah kalumbun kain putih bati lantang. Tapi kada di muhanya di muka kain putih bati lantang. Dibacanya Yasin bacanya mulai di awalnya apa Yasinnya sampai habis membaca Yasin itu. Kada deta salah. Tulah kayak lagi berangkat menjuntan tapi kan di kampung seorang menjuntan. Berniat ya Allah ya Rabbi ya Tuhanku aku menjuntan ini hagan tujuan menuntut ilmu hadisnya. Ya Allah aku menjuntan ini tujuannya mencari orang yang kada berzakat. Aku nak tuju orang sugih yang kada berzakat. Jadi zakatnya hanya yang aku ambil cukup ongkos aku itu mengaji menuntut ilmu. Salah saya baca Yasin bakal bunuh kain putih kadeda salah bangun malam pulang ke kampung orang cari orang sugih kayak naik saturunnya maling itu naiknya guring turun saturunnya beratan nang di rumah tuh mengaruh guring lamari dibukai oleh maling. Cuma si malingnya itu membibit duit cukup sehari aja. Kadang banyak kan cukup sehari. Boleh? Malam esok kayak itu pulang. Coba bila tak salah membaca Yasin sedikit aja salah kadang bahaya banyak. Kayak itu boleh lah. Tapi nanti tunjukin kadang banyak aja. Cuma ambil sedikit aja kadang banyak aja. Musuh cukup sehari aja. Boleh lah itu. Tatap aja kada boleh ngarannya mencentan maling. Nah, ini tatap berarti menggunakan ayat suci Al-Quran tujuannya untuk maksiat dua karena kutuk oleh Allah dan dia bisanya saling besaran mencentan di orang mana menggunakan Quran. Nah ini yang kada boleh. Nah ini surah Yasin sangat penting Pak. Bila kita hendak ada berurusan yang sangat penting apapun yang kita hadapi baca surah Yasin dibaca bila inya mulus kita hendak urusan membaca Yasin sebelum berangkat baca Yasin tuh mulus bacaannya kada salah urusan mudah urusannya tapi bila membaca Yasin hendak urusan tak boleh kada karuan nyanyuk bacaan jangan hendak berangkat istirahat dahulu baca lagi Yasin sampai urus bacaannya. Ini surah Yasin. Nah hadirin yang dimuliakan oleh ini Quran segala macam penyakit dapat diobati. Begini, kalau ada pengurusan disahkan sudah di sini begini ulun itulah umrah kayak kacang umpat pulang Jakarta dahulu lawas kejadiannya udah 30 tahunan. Kenapa gue gagal tulak terlambat? Kada gagal kan manu waktu berubah terlambat sehari aja pengharai hati kalau gagal cuma sehari aja urusan belum selesai aja kepala kalau teripalnya. Ulun ini berdiam di Jakarta sehari. Kemudian ada yang tahu pada dulu di Jakarta rupanya siapa kemudahan dari ulang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar Pak?
kawalah yang ini menanyakan kuitan kami, bapak kami itu dari lawas sudah. Nah, apakah dibacakan, diberi bajukan, apakah dibacakan mudahan tanah, gelisah orangnya kada karuan. Ulun minta izin untuk kapal kapal teripal ulun 4 orang minta izin, kemudian diizinkan. Jangan lupa bawa rumah orang itu baik dana 300 meter persegi ya. 300 meter persegi berapa tumbang listrik ke rumah bawa ke dalam rumah orang ini masuk kamar keluar kamar masuk keluar kamar masuk kamar keluar kamar ujung-ujung berikannya lah jadi tinggalkan sasat tahu jangan nih sasat jangan kada orang keluar kamarnya jalan masuk pas di tengah bayi orangnya ditilam orang sugih orang kaya berapa balik besar di kepala bulan beri salam assalamualaikum waalaikumsalam masih awal ucap agama bulan minta izin pawanai ulun membacakan Yasin, ulun biar mudah, biar tenang, tentram, damai. Ulun bacakan Yasin, begamat aja, begamat Yasin di para kepala sidin tuh, nah baca Yasin. Ulun bacakan, taguringan sidin mengaruh guling ampi gelisah. Nah, 2-3 kali ulun bacakan Yasin, berguling-guling, ulun kan ada berurusan, anak ulak-ulak. Ulun gawe sidin pawan, ulun hendak bulik. Ikam jangan bulik. Diam di rumah ini aja. Dan kami jamin segala-galanya anak buah kebanyakannya. Jangan kemana-mana. Aku tanam, tantram, damai pikiran jangan bulik ikam. Ayah. Ulun yang lain orang Jakarta, ulun orang Kalimantan. Ulun hendak pulang umrah keluar. Budi atar beli kue lokman, maka diwan beli nyulang sasat masuk kamar. Menenangkan pikiran. Nih di sepeda ulun ada berdiam-diam tasalen di pesantren terbaik. Kamar halus nih. 2 depak segi 4. Kapala Bang di RT dulu di Kampung Melayu tuh rumahnya dan bahasa kemas nih kapala Bang tuh rumah dulu datang kau dahulu ketika turun benda sabijiannya di situ pemasakan di situ tempat kagulingnya berapa nah bang pak pian makasih nih berapa 4 anak goreng pian rumah harap segala macam basi lengkap itu ini kada kagulingnya kepala gue aja berapa ini ai ulun lah ulun ya pian silakan je berapa ulun karena ulun dikewian ulun membaca Quran, ulun membaca Quran, menghafal kewian ulun ini ulun pian kada terganggu kada ulun baca Quran belum izin mengaruh guring bila nya ulun sajam 2 jam baca ulun mengaruh guring imbah tang hari ini datang pai asar para asar ulun berak kai sini aku basar sedang para asar bila anak hari-hari datang ulun kada guring dulu bila di sini cuma guring Al-Quran dasar menenangkan pikiran jadi kita begini bila pian kada kuat guring kada mau guring sia-siang berapa bila ada anak cucu atau bini atau bacakan Yasin di perak talinya kita kan tapi kemat aja dan soalnya nyaring kemat baca lapas tagunya. Bila ada kita dekat disangani oleh jin, iblis, syaitan dan awak ini, nah orang dahulu, tadinya kita panas mendengar, tapi kita tenang, yang keluaran itu, yang kada kau mendengar. Ini kelebihan Al-Quran Karim. Nah hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu. Banyaklah cerita ini. Nah agar kita ketahui, ulang. Allah Ta'ala sudah berjanji dalam Quran fadhkuruni adhkurukum. Puja Allah Subhanahu siapa ingat lawan aku pun ingat lawan orang, ingat lawan aku. Kalimat ingat uzkur rukun
siapa membaca Quran, berdoa, membaca istighfar, membaca salawat, membaca tasbih, amalan apapun hubungannya terkait dengan Allah, Allah Ta'ala azrukum menolong, membantu, menyelamatkan kepada hambanya yang selalu ingat kepadanya. Nah ini mudah-mudahan bertambah keyakinan lawan kita bertahan. Kira-kira cukup sampai sekian. Salah hilaf banyak-banyak minta maaf. Wallahu muwaffiq ila aqwamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum berdua kita baca Yasin berkaan. Suahlah biar ini membaca Yasin fadilah di musalahnya. Suahlah. Suah. Ulun membacakanlah, ya nah caranya begini. Ulun mendoakan kita bertanya dan mudah-mudahan kita tenang, aman, tentram, damai. Bulan puasa mudah-mudahan Allah mengabulkan doa. Jadi Yasinnya 7 kali kita bacalah. Kainnya bila sampai Pak Agusai nampal siron, bemandak dia membaca. Ulun berdoa, kita sambung Yasinnya. Bila selesai berdoa sampai wa ja'alani minal mukramin, pemandak kita biar berdoa, biar baca Yasinnya, ulun berdoa, selesai berdoa kita sambung Yasinnya. Sampai dari takdir aji jalin baca 14 kali. Selesai itu ulun berdoa, biar mengaminakan, selesai ulun berdoa kita sambung Yasinnya. Kemudian sampai salamu qaulal Ibrahim kita baca 16 kali. 16 kali. Ulun berdoa biar mengaminakan, selesai ulun berdoa kita sambung Yasinnya sampai lahal malikun. Ulun berdoa lagi biar mengaminakan, selesai ulun berdoa kita sambung Yasinnya. Kemudian sampai wahya rami wadarabana masalah wahya al-qala mayyid itu berdoa ulun berdoa biar mengaminakan sampai ulun selesai baca Yasinnya, lalu ulun berdoa biar mengaminakan, lalu kita baca ulang Yasinnya mulai di wadarabalana tadi sampai habis hanya kita berdoa. Mudah anak ulun ini, nah ulun ini diamanahi tahun 57 tahun 57 ada ulama besar dari Hadramaut Bahari ulama beliau waktu ulun masih sekolah SR, sekolah rakyat. Nah masih Buniau dulu ada Kalimantan, ada Indonesia di Buniau dia coba di sini. Nah pakai aku bebasan di Kampungela, bebasan kaina bila ikam bisa mengaji, cuai aku beramanah yang amalakan Yasin fadilat tinggi kayak itu bisa akademi cak Quran, ngapa nggak ada bisa cuma baik akan narai, ini insyaallah. Tuh cuai musibah bala bencana inting pertahanan segala macam musibah musibah Allah Ta'ala akan menghilangkan itu juga kami zaman Belanda bahari pernah kami baca untuk keselamatan bangsa ini kayaknya bisa tahun 68 dulu motor ternyata gerobak aja banyak ternyata motor sebuah pulang ke gerobak kabarbe jam 5 kamarian pulang bergerubak jam 5 subuh hanya sampai ke sini. Bergerubak sampai semalaman dalam bergerubak sembahyang di Sulaha mendengar orang ceramah sebuah kuliah subuh situ. Istirahat jam 8 atau 7 bahari. Tukar Yasin fadilat betakun sari orang. Kakan-kakan. Oh kenapa bertukar nanti siapa nama juro? Sari orang, ulun jurung kain menukar, menyuruh kain menyuruh pae,
menjualnya sih cuma sini sarik karena akan manukaran agan apa ini kalau di ulah pato benar oleh orang ini akan ini tukar buat boleh belajar. Nah itu, nah jadi kita baca ini mudahan bulan indah mendapat berkah rahmat di bulan Ramadan. Ulun sembahyang di sini asal sembahyang di Masjid Madinah ini. Mudahan berkatnya banyak. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam bil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Yasin, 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 Yasin. Alif Lam Mim, Alif Lam Mim, Ra. Alif Lam Ra. Kaf Ha Ya Ain Shad. Hamim Ain Sin Qaf Ta Sin Mim Ta Sin Qaf Nun Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratal mustaqim tanzilul azizir rahim. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum wa hum ghafilun laqad haqqal qawlu ala aktharihim wa hum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-adqani fa hum muqmahun wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fa hum la yubsirun. Kita berdoa. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma ya man nuruhu fi sirrihi wa sirruhu fi khalqihi akhfina an ulil azim wa taqim wa qulubil hasidin wal baghin kama ahbata wa akhri jasadi innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma ya man nuruhu fi sirrihi wa sirruhu fi khalqihi akhfina an ulil baghin wa taqim wa qulubil hasidin wal baghin kama ahbata wa akhri jasadi innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma ya man nuruhu fi sirrihi wa sirruhu fi khalqihi akhfina an ulil baghin wa taqim wa qulubil hasidin wal baghin kama ahbata wa akhri jasadi innaka ala kulli shay'in qadir. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Innama tunziru man ittaba'a dzikra wa khashiya ar-rahmana bil ghaib fabashshirhu bi maghfiratin wa ajrin karim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Wadrib lahum masalan ashabal qaryah إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما وعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون.
خامدون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma akrimna bil fahmi wa hifzi wa qada'i hawaiji fid dunya wal akhirah innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallim. Allahumma akrimna bil fahmi wa hifzi wa qada'i hawaiji fid dunya wal akhirah innaka ala kulli shay'in qadir. Walhamdulillahi rabbil alamin wa ja'alani minal mukramin wa ma anzalna ala qawmihi min ba'dihi min jundin minas samai wa ma kunna munzilin in kanat illa sayhatan wahidatan fa idza hum khamidun ya hasratan ala ibadi ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un alam yarau kam ahlakna qablahum minal quruni annahum ilaihi la yarji'un wa in kullun lamma jami'un ladaina muhdarun wa ayatun lahumul ardul maitatu ahyaynaha wa akhrajna minha habban faminhu ya'kulun wa ja'alna fiha jannatin min nakhilin wa 'anabin wa fajjarna fiha minal uyun liya'kulu min samarihi wa ma 'amilat aydihim afala yashkurun subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun wa ayatun lahumul laylu nasrakhu minhu an-nahara wa idza hum mudlimun wasyamsu tajri li mustaqarrin laha dzalika taqdirul 'azizil 'alim ذلك تقدير العزيز العليم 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 Amin ya Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al-'azim wa sisabihi ma tu'minu an jami' khalqika innaka 'ala kulli shay'in qadir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al-'azim wa sisabihi ma tu'minu an jami' khalqika innaka 'ala kulli shay'in qadir. Walhamdulillahi rabbil alamin. Dzalika taqdirul azizil alim wal qamara qaddarnahu manazila hatta 'ala al-urjunil qadim. La syamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wa al-laylu sabiqun nahari wa kullun fi falakin yasbahun. Wa ayatun lahum anna hamalna dhurriyyatahum fil fulkil mashhun wa khalaqna lahum min mislihi ma yarkabun wa نجعلهم واسعين ولهم ولهم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنفقوا ما لو يشاء الله رحمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة كأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور إذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون
إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك منتشرون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم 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 آمين يا الله يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم سلمنا يا الله من آفات الدنيا والآخرة وفتنتهما إنك على كل شيء قدير اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم سلمنا يا الله من آفات الدنيا والآخرة وفتنتهما إنك على كل شيء قدير والحمد لله رب العالمين وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وعن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلا تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنا يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانهم فما استطاعوا مضيا ولا يهتدون ومن نعمرهم ننكسه في الخلق وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم مالكنا من خير الدنيا والآخرة وبلغنا صراطهم بحق هذه السورة الشريفة وبحق محمد وآله أجمعين على كل شيء قدير اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم مالكنا من خير الدنيا والآخرة وبلغنا صراطهم بحق هذه السورة الشريفة وبحق محمد وآله أجمعين على كل شيء قدير اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم ملكنا من هذه السورة الشريفة اللهم إنا من هذه الدنيا والآخرة وجعل لنا صعابهما بحق هذه السورة الشريفة وبحق محمد وآله أجمعين على كل شيء قدير والحمد لله وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند مهترون ولا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم آمين يا الله يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم يا الله يا الله يا من يحيي العظام وهي رميم أحيي روحنا ومحبتنا في قلوب خلقك أجمعين إنك على كل شيء قدير
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. يا الله يا الله يا من يحيي العظام ويحيي الرميم أحيي روحنا ومحبتنا في قلوب خلقك أجمعين على كل شيء قدير. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. يا الله يا الله يا الله يا من يحيي العظام ويحيي الرميم أحيي روحنا ومحبتنا في كل حكاية على كل شيء قدير. كل شيء الذي أنشأ ونمره بكل خلق عليم الذي جعله من الشجر الأخضر نارا وإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يفعل لنا بالعفو والمعافاة وأن يقضي لنا في الدنيا والآخرة أجل الحاجة. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله إنك على كل شيء قدير. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يقضي لنا في الدنيا والآخرة أجل الحاجة. يا الله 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 إنك على كل شيء قدير. والحمد لله رب العالمين. قل يحييها التي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا وإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. صدق الله العظيم. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma innaka ja'alta ya Allah surat Yasin liman qara'aha wa liman quri'at alaihi alfa shifain wa alfa barakatin wa alfa rahmatin wa alfa nikmatin wa alfa quwwatin wa alfa sihatin wa alfa afiyatin wa alfa salamatin wa alfa afiyatin wa alfa hajatin wa sammaitaha ala lisani nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-mu'minata ta'awu li sahibiha qaradirain wa dafi'atat tadfa'u anna kulla su'in wa baliyatin wa husnin wa taqdi hajatina khususan di hajati jamaah salat subuh wa salat araudah bi barakati qiraati surat yasin wa bil haqqi wa bil haqqil qur'anil karim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad.